Salut la gang! On va vous montrer comment installer les fogs ad hoc sur les F3 aujourd'hui. On a notre petit cobaye. On va y aller vite et simple. Première étape, ouvrir le capot. Venir retirer le panneau de plastique qui est ici à l'avant pour pouvoir sortir nos panneaux latéraux. Ensuite de ça, on a 4 vis enlevées des T25, donc des Torx 25. On en a 4, 2 à l'avant, 2 à l'arrière. On vient retirer notre panneau sur le dessus. On a 3 push-pins à venir enlever. Pour les push-pins, trois outils. Une pince qu'on a modifiée, vous ne l'avez probablement pas. Une fourchette à panneau que vous pouvez acheter dans les Canadian Tire Auto Parts, ou un bon vieux tournevis plat, quand même assez large, qu'on va venir juste libérer la pine sur le dessus, faire attention pour pas graffiner le panneau ou quoi que ce soit. Donc, on a retiré notre panneau. Ce que ça donne, c'est ça ici. On a des emplacements pour les fogs d'origine à l'avant qu'on va utiliser pour venir mettre nos vis et installer notre fog. Point important, les fogs, les braquettes ont un angle. Donc toujours le mettre égal avec notre plastique. Nos deux vis qui est ici à l'avant, c'est des 316 Allen. Et les deux noirs à l'arrière, c'est des 716. Donc une clé 716, puis une Allen 316 pour pouvoir venir serrer le tout. On vient brancher notre filage, qui lui se situe exactement où est-ce qu'il est. Il va être juste ici. Vous passez le fil de la fog à l'intérieur, vous venez brancher le tout et vous reglissez à sa place. Donc, étape d'installation de fog, très facile comme ça. Deuxième étape, la switch. Donc, on retire la clé. On a notre indicateur de quel coffre on ouvre. On vient le tourner, puis tirer dessus. Ensuite de ça, le petit panneau ici est à retirer. Donc, on y va doucement. On peut tourner les poignées pour nous libérer de l'espace un peu s'il faut. Nous, on va vouloir installer notre switch du côté droit, celui qui est relié au fog justement, qui va être installé de la même façon qu'ici. Donc, vous venez débrancher le fil, on vient pousser à l'arrière pour retirer le petit rond noir, puis installer notre switch par après, avec le petit écrou à l'arrière pour tenir le tout. Ensuite, on vient brancher, comme j'ai dit, bien important, côté droit, donc au connecteur droit, on vient brancher notre switch. Ici, portez une attention particulière à comment le brancher, parce que les deux côtés peuvent faire, mais on a bien le petit crochet qu'il faut s'aligner avec, comme ceci. Ensuite, on glisse les fils à l'intérieur, on s'arrange pour rien coincer. L'espace est un petit peu juste, juste le tourner un petit peu pour pouvoir libérer. Lui a des crochets à l'arrière, c'est pas tous les modèles de F3 qu'il y en a, donc juste venir appuyer pour le glisser vers l'avant, comme ceci. On remet notre indicateur, la clé, puis avant de finaliser avec notre panneau, on va tester avant de s'assurer que tout est fonctionnel. On appuie sur la switch et voilà. Donc, installation de fog très simple. Il reste seulement qu'une étape avant de reposer le panneau. On a un petit rond noir juste ici, à l'avant. Là, il est déjà loussé un peu. Vous allez venir à l'arrière, une Torx 20 à venir enlever juste là. Donc moi, j'avais déjà loussé à l'avance. Donc ce que ça crée, c'est notre espace pour le fameux fog. Donc quand on vient reposer le panneau, on commence par le crochet ici à l'avant. Bien rentrer à l'intérieur. On vient le tourner vers l'arrière. Et on réinstalle vis et push-pin. Si vous voulez les réajuster, très facile aussi, vous faites seulement que appuyer. Ils sont assez solides, ils vont rester là. Donc vous pouvez les ajuster à votre guise. Donc c'était ça pour l'installation des fogs, les amis.
Passez une bonne journée!